Kuule, Tristan. Ja, isa. Tead, ma vaatan, et sul käib üks uhke mäng siin praegu. Aga ma tegin valmis toidu. Toit on praegu soe. Ja laud on kaetud. Ja tead, kui sa praegu ei tule sööma, Tristan? Jah, isa. Siis toit jahtub ära ja mulle ei meeldi seda enam pärast soendada. Ja mulle väga meeldib sinuga koos süüa. Tristan? Jah. Näeme sööma. Jah. Aga teeme niimoodi, et koos kolistame ära. Nõus, ma aitan. Teeks võistlust. Millis? Kes kiiremini saab, see on võitja. Olgu, kolm, kaks, üks.